تسليما. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على سيدنا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك. واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. Halaman berapa? Adalah 200. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي القيوم وأتوب إليه. نوينا ما نوى بشيخنا مربينا الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد زين العابدين الشيخ العالم العلامة العارف بالله محمد شيخ حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم على أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وطريقة الواجبين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. صلى إلى روح المؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد العليم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، ثم قطب الأحوال أبي ياسين المصامي، ثم قطب المقام السيد عبد القادر الجيلاني، ثم خليفته الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني، ثم خليفته الشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري، وأصولهم وفروعهم شيخنا محمد بن وإلى أرواح جميع الأولياء والمرسلين. أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، وأن الله يرزقنا العلم اللدني والفهم الثاقب وحسن الخاتمة والتوفيق والهداية والسلامة والعافية وقضاء الحاجات على هذه النية وكل ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين. آمين. Di bawah kah? Wa kana dihku tu kah? Oh iya. Wa kana dihku ashabihi indahu at-tabassuma iqtidaan bihi wa tauqiran lahu. Artinya, dan adalah tertawa sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu juga pada hadapannya itu ialah tersenyum jua. Nah, jadi kadada nang galak tatawa leh. Nah, tatawa sedikit tu kan basuara dihka tu. Kalau tabassum tu tersenyum artinya. Kalau dihik tu artinya tatawa nang halus tu bunyinya, ya kalo. Nah, nang kebanyakannya itu senyum. At-tabassumu. Iqtidaan bihi, tadi wa kana adhiku ashabihi indahu at-tabassuma, ya, khabar kana lah. Iqtidaan bihi wa tauqiran lahu. Nah, kenapa yo? Jadi mereka itu tersenyum karena mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita tersenyum tu ingat lawan Nabi, berpahala. Nyaman banar pahalanya. Ya Allah. Artinya, tamasuk nang urang nang maamalkan sunnah Nabi, ya Allah. Nah, bila batamu kawan, tersenyum sunnah Nabi. Kita jar kalau mambagi duit kada cukup. Tapi kalau mambagi senyum tu cukup, kemana kah? Kawa haja. Ya Allah. Nah, kalau bagi duit berapa miliar aja kada cukup, tapi kalau nya bagi senyum berapa urang aja kawa, ya Allah lah. Nah, mana berpahala ini? Berpahala. Mengikuti sunnah Nabi. Ini sunnah Nabi itu ada nang sulit, ya kalau ada nang sedang, ada nang mudah. Nah, nang mudah ini senyum, mudah, kada bemodal ini. Bemodal pulsa kada, ya kalau lah. Nah, bemodal keringat kada jua ini. Kalau pang berkeringat misalnya kita, kadada, ya kalau lah. Ada bemodal-modalan itu ini. Mun kita sambahyang banyak anu rintangannya. Mana bewudu, ya Allah, mandi wajib misalnya, bewudu pulang. Mbah itu apalagi anu bebaju, ya Allah, banyak banar. Nutup aurat dah. Nah, kalau tersenyum nih nyaman banar. Sunnah Nabi. Nang mudah banar adalah, nah, kita ikuti. Kenapa hanya mereka tadi tersenyum? Karena para sahabat itu mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan karena di hadapan Nabi itu mentakzimkan baginya Nabi. Karena membesarkan lawan Nabi, menghormati lawan Nabi, ya Allah. Jadi tersenyum aja, nang tertawa nang sedikit, kemudian tersenyum, nah itu aja tuh di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Nah, kada mau nang galak di kita leh, galak tertawa kan, kada mau. Oke. Qalu wa laqad ja'ahu a'rabiyyun yauman wa huwa alaihi salam. Eh, sudahkah? Yalah. Oh iya, nah, Bapak. Ada apa jua? Ya. Wa laqad ja'ahu a'rabiyyun yauman wa huwa alaihi salam mutaghayyirul launi yunkiruhu ashabuhu. Fa arada an yas'alahu faqalu la taf'al ya a'rabi fa inna nunkiru launahu. Faqala da'uni fawalladzi ba'atsahu bil haqqi nabiyyan la a'da'uhu hatta yatabassama. Faqala ya Rasulullah balaghani annal masiha ya'ni ad-dajjala ya'tin nasa bis-saridi wa laqad halaku ju'an fatara li bi abi anta wa ummi an akuffa an saridihi ta'affufan wa tanazzuhan hatta ahlika hizalan am udraba atau am adriba fi saridihi hatta idza tadalla'tu syab'an amantu billah wa kafartu bih. Qalu fadhahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu. Summa qala la bal yughnika Allahu bima yughni bihil mu'minin. Ya Allah lah. Ini kisahnya nih. Artinya, dan sesungguhnya datang akan Nabi sallallahu alaihi wasallam orang Arab A'rabi. Nah, orang Arab A'rabi ini maksudnya apa yo? Orang-orang dusun datang lawan Nabi. Orang jauh kasihan dari kampung. Nang kada tahu di adat nih. Ya, orang kampung tuh kan kebanyakan kada tahu di adat, kada tahu tata krama, kada tahu nang kaya apa, kaya apa. Kadang-kadang memberi singkung pina apa iyanya. Asa banyak banar membari, padahal singkung aja lawan ayam jago, ya kalo lah. Urang nang dibarui nang mobil, inya bari singkung, bari nang kelapa muda, memberi ayam jago, ya kalo lah. Kan Nabi pisang, wah asa iya banar. Asa hebat banar sudah. Urang kan dibari urang anu mobil, motor, ya kalo lah ibarat bahasanya tuh unta. Nah, ini urang Arab nih kisahnya nih. Pada satu hari Padahal Nabi alaihi salatu wasalam ketika itu berubah warna mukanya. Nah, pada waktu itu Nabi ini anu ujar kita pina lain muka sidin. Kada ceria Nabi waktu itu. Antah mikirakan apakah, antah kedatangan Arab ini kah ya kalo lah, atau pikiran nang lain Nabi nih. Nah, jadi Nabi itu bisa aja model nang kita model merana aja, lain merana pang lah berbahasanya tuh, melamun Nabi tuh kan modelnya. Nah, dilihat oleh sahabat tuh kada ceria Nabi nih. Nah, lalu dimungkirkan akan dia oleh sahabatnya. Nah, sahabat kan lalu kada nyaman ja melihat orang Arab datang tidak tahu adat istiadat. Nah, ya kalo lah, sedangkan Nabi dalam keadaan melamun, maksudnya tuh dalam keadaan diam, tidak ceria. Yakni dilihat oleh sahabatnya Nabi akan muka Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelahnya dia Nabi berubah seperti orang marah modelnya. Nah, Nabi kada ceria seperti biasanya. Waktu itu kelihatannya model kayak orang marah, kada marah jua pang sidin, cuma antah apakah nang dipikirkan sidin ya kalo lah. Kita bisa aja kalau kayak itu rajin. Bepikir napakah? Oi, jurang kada dangar kita. Ya kalo orang tuh bekiau kawan, oi ja kawan, kita melamun napakah? Kada dangar. Nah, makanya kita jangan jua aja sangka ya kalo leh, mun ada orang atau kawan tuh kita tagur, lalu inya kada mahirani, ya mungkin mikirakan hutang kah, mikirakan gas kah habis ya kalo lah, bisa jua. Musim gas wahini kan 3 hari gas habis misalnya, langka gas, bisa aja tapikir kayak itu, kita menagur, oi ja kita, kada mahiraninya, melihat aja kada, dangar aja kadang-kadang ya kalo lah. Nah, tuh jangan disangka jahat, mungkin nya mikirakan gas ya kalo kosong. Oh, ini langka jua gas. Nah, Nabi bisa jua tuh kayak itu artinya. Nah, lalu maka berkehendak orang A'rabi itu bertanya akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekalinya datang-datang handak bertanya, betakun di kita ya kalo lah. Maka berkata sahabat Nabi, ujar sahabat Nabi, sahabat Nabi, jangan engkau perbuat, hai orang Arab. Jangan diparaki Nabi, jangan ditanyai Nabi. Nabi model lain keadaan kata ta. Nah, kayak itu jua lih di Ta'lim Muta'alim tuh. Jadi jar bila kita melihat guru tuh pina lain, jangan tapi banyak betakun. Lo pina sidin mikirakan disariki bini tadi turun. Pas tabawa keluar misalnya tuh ya kalo lah, turun dari sariki bini sidin. Guru kan manusia jua. Pas misalnya napakah masalah di rumah tangga ya kalo lah, pas sidin nih pina lain turun tuh kada gembira. Nah, tuh jangan tapi banyak ditakuni jar. Lo pina lain-lain jawabannya. Kalau masalah hukum tuh salah apa sasat berataan ya kalo. Lo pina sidin lain jawab. Nah, Nabi ini dilihat kayak itu, ujar sahabat, jangan. Maka karena bahwa kami ini, ujar sahabatin, mungkir akan warna mukanya. Kami ini, jar sahabat, melihat muka Nabi itu ndak enak di kita ya kalo lah, ndak enak. Nah, bahasa mungkir itu kita ndak enak, ndak nyaman. Kalau ditanya-tanyai jangan. Yakni karena kami melihat akan muka Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berubah jar kita pada biasa daripada biasanya. Maka kata orang Arab itu, oh, nang orang Arab, ya kalo leh, kada tahu di adat istiadat tadi. Ada tahu orang nih susah kah, orang nih ada duit kah kada ada, tatap handak minta duit modelnya tuh. Ya ada manusia nang kayak itu tuh. Ya lah. Kita tuh anu tahu aja jua. Jarku mun pian tuh bisa kada baduit, nih misalnya kisah baduit nih, mun pian tuh bisa kada baduit atau baduit, pian kan bisa baduit bisa kada, itu jua kami. Kayak kita nih bisa jua baduit bisa kada, ini handak mainta aja modelnya. Nah, ya kalo lah. Jangan dipikirakan sidin sugih aja jar. Nah, jangan dipikirakan orang sugih gin bisa aja kada kawa bayar parkir aja. Tekanan apakah, tekanan apakah ya kalo lah. Untuk bayar parkir aja kada kawa artinya. Aku pernah orang Diwan bekisah kayak itu. Kami ini banyak pang guru ya artinya duit. Cuma pada suatu saat tuh bisa aja bayar parkir aja kada kawa artinya. Kan kemana-mana kah duitnya ya kalo lah. Jadi jangan dikira orang tuh kelihatan baduit tuh baduit tarus, belum tentu jua. Bisa aja duitnya kemana-kemana kasasatnya ya kalo lah. Sehingga inya kada baduit jua. Ya, jadi jangan nang pina memadahkan orang pamalar ya kalo lah. Kita sekalinya kada membari, ah, hingkin jar, pamalar jar Allah lah, bakhil jar. Padahal sekali aja. Tekanannya itu gelombangnya. Nah, nang kaya ini nah. Artinya ujar urang Arab nang urang disa ni kada. Artinya tinggalakan oleh kamu akan daku, jangan diurusi aku. Aku tatap menghadap Nabi. Oh, itu tuh. Nah, aku tatap menghadap Nabi artinya jangan di apa, diganggu aku nah, jangan dihalang-halangi. Nang kaya apa kah keadaan Nabi itu, aku tatap menghadap Nabi. Oh, leh dengan urang kada tahu dibiasa. Ih, ulun lah, ini pengalaman jua, rancak tamu-tamu tuh kaya itu jua. Ada guru kan jar betakun lawan mamanya Munah nih. Ada sidin auran jar mamanya Munah. Kada, sebentar aja jar, sebentar. Auran jar mamanya Munah, kalau pian handak sore-sore. Kada jar, sebentar aja jar. Macam-macam tuh. Nah, kena ngomel-ngomel, ngomel-ngomel ya kalo lah, kaya itu tah. Nah, itu kada tahu dibasa ngarannya ya kalo nih. Memang inya aja diurusi. Makanya kan ada jadwal-jadwal urang. Jadwal kada kawa nang bakakajutan nang pina anu pang. Kalau urang rahatan napa kah? Ya, ya Allah, macam-macam manusia. Apalagi Nabi Muhammad. Nah, ada tak? Lagi Nabi Muhammad ya kalo. Nang sidin capek, kada tahu capek urang, sidin kaya apa, kada tahu nah urang Arab nih. Nah, kita tuh lah mun handak napa-napa tuh ya model betakun kah dulu ya kalo, ba-WA kah dulu, nah, di-WA dulu, nah, SMS kah atau apakah pemberitahuan ya kalo, jam anu kawa kah bedapat, nah gitu adabnya tuh. Nah, jam anu kawa kah misalnya betamu lawan kawan sekalipun gitu jua, jangan katuk-katuk lawan kawan. Tangah malam ngatuk-ngatuk, kada tahu urusannya nih, jangan-jangan ya kalo lah. Di-WA dulu, eh kawan, kawakah kita anu bedapat situ, kawakah, nah kaya itu tuh etikanya tuh. Jangan nang nyelonong-nyelonong aja ya kalo lah. Mesti urang rahatan mandi. Apakah ya, gitu. Urang Arab nih dasar kada tahu, kada tahu nah. Ujarnya tinggalakan dia. Ujarnya nih tinggalakan oleh kamu wahai sahabat Nabi akan daku. Sekalinya urang Arab nih kancang jua. Napa yo kancangnya nih? Kada mau mundur. Maka ujarnya demi Tuhan yang membangkitkan dia Nabi Muhammad jadi nabi dengan sebenarnya, tiada aku tinggalakan dia hingga dia tertawa, hingga Nabi tertawa. Nah, aku jar urang Arab kada mau ninggalakan Nabi sedih. Mun kada Nabi tatawa kena, hanyar aku tinggalakan. Nah, Nabi ini model taungut ai sidin leh. Asalnya tah. Nah, ujar urang Arab tadi, tiada aku tinggalkan sampai Nabi itu tatawa, habis ai kisah. Nah, sekalinya napa yo kisahnya nih? Nah, lalu maka ia berkata, dasar bahadap lawan Nabi, kada kawa ditangati nih. Lalu inya mahadap lawan Nabi dan berkata di hadapan Nabi, "Ya Rasulullah," artinya telah sampai akan kami hadis, aku nih ya Rasulullah mendengar hadis bahwasanya Masih, apa itu Masih? Nang Masihid Dajjal jar ya lah. Nah, apa tuh nang doanya? Allahumma inna a'udzubika min adzabil qabri. Ya Allah, aku berlindung daripada azab kubur, min adzabin nar, berlindung daripada azab api neraka. Allahumma inna a'udzubika min adzabil qabri, min adzabin nar, min fitnatil mahya wal mamat. Berlindung daripada fitnah hidup dan mati, ya kalo lah. Min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihi ad-dajjal. Nah, dan daripada fitnah Al-Masih. Siapa itu Al-Masih? Al-Masih itu adalah Ad-Dajjal. Jadi wa min fitnatil masihid dajjal itu sama-sama pada alif lam dah. Wa min fitnatil masihid dajjal. Dan berlindung jua daripada fitnah Al-Masih. Siapa Al-Masih? Al-Masih itu adalah Ad-Dajjal tadi. Ujarnya nih, nya dengar hadis kisahnya, ya Allah lah. Ya Rasulullah, aku nih dengar hadis nah, bahwasanya Masih Ad-Dajjal itu kaina nih mendatangkan manusia dengan sarit. Inya Dajjal tuh kena membawaakan manusia dengan sarit, yakni dengan makanan. Dajjal tuh kan bawa urang supaya beriman lawannya bawa makanan. Bawa makanan, bawa minuman. Nah, siapa nang masuk ke kelompok inya kaya surga kelihatannya. Siapa nang kada masuk ke kelompok inya kaya neraka kelihatannya. Ya kalo lah, kenyang modelnya nih. Nah, macam-macam dibawanya, yang lainnya bawa makanan jar Dajjal tuh kena bawa kita. Nah, ini fitnah dajjal nih dasar ngeri banar lah, luar biasa. Hampir semua orang kena tuh percaya lawan dajjal tuh, kecuali orang-orangnya aja lagi nang kada percaya tuh lah. Kan banyak banar nang percaya lawan dajjal nih. Nya sakti. Diberi Tuhan kesaktian modelnya dajjal nih. Dan diberi Tuhan kekayaan. Ya lah. Sugih, kaya, bagi-bagi, bagi makanan. Nah, dan sesungguhnya telah binasa, artinya mereka itu kelaparan. Nah, sedangkan manusia pada waktu kelaparan, susah, kada baduit, bahasanya nih lah. Datang urang nang baduit, datang urang nang memberi makanan, tapi membawai kafir ini. Lain membawai nang mencoblos pang, lain yang lo lah. Nang mencoblos tuh kurang lebih aja. Itu sama sesama Islam kurang lebih aja kalau sebakalahi ya Allah. Nang mana kah, nang mana kah pilih kalau sebakalahi. Mun dajjal ini paksa kita bakalahi. Kada kawa ini urusannya iman pang. Taruhannya ya Allah lah. Nah, bawanya makanan. Nah, bawanya macam-macam. Sedangkan kita kelaparan waktu itu, wahai Rasulullah. Nah, kayak apa kisahnya nih? Dan adakah engkau lihat bagiku demi bapakku engkau dan ibuku? Nah, orang Arab ini bersumpah, "Ya Rasulullah, kayak apa kena aku nih? Nah, aku nih ya Rasulullah, aku bersumpah nah, demi bapakku engkau dan demi ibuku engkau, wahai Rasulullah, bahwa aku kaina enggan daripada makanannya tuh." Man, aku kaina Rasulullah, artinya kada handak diberinya makan tuh. Seandainya aku nih badapat lawan Dajjal, kada aku tarima makanannya tuh. Hebat orang Arab nih. Kalau lah, bekisah di hadapan Nabi nih, ini bekisah. Mun kita kaya apa kah ya kalau lah? Nah, ini kan, ya Rasulullah, aku kena biar banyak makanannya, aku lapar, aku enggan daripada makanan itu. Kenapa yo? Ujar orang Arab tadi, karena aku ini memeliharakan akan diriku dan menyucikan diriku daripadanya. Karena aku kada jadi kada handak mamakan tuh supaya aku terpelihara daripada Dajjal dan supaya suci aku daripada Dajjal, supaya aku jangan beriman lawan Dajjal tadi, ujar si Arab nih nih. Hingga ujarnya aku binasa sebab kurus kelaparan sampai aku mati, kada apa-apa aku. Sampai aku mati kelaparan, tatap kada handak aku memakan makanan Dajjal tadi. Dibawanya beiman tatap kada handak. Nah, ini urang nang sudah kuat iman leh. Nah, ya nang Bilal tu disiksa urang, napa nang kaluar Ahad jar. Padahal disiksa ni dipukuli, dipanasi, ditindisi apa? Ditindih batu ya kalau lah. Tatap sidin kada mahirauakan siksaan itu. Tetap nang kaluar di mulut Bilal itu Ahad. Ahad, aku tetap beriman kepada Allah yang satu. Mun kita bayangakan kaya apa kena nih? Ya Allah lah. Jurang lawan aku nah. Kubari 100 juta, kada jar. Kubari yang 200, kada jar. Kubari jurang 5 miliar, begamat aja. Mun kita bisa kaya itu tuh ya kalau lah. Begamat aja mun kaya itu jar. Banyak banar artinya. Kada tahu. Mun kita. Amun urang Arab ni, urang Arab kada, aku pokoknya mati pun kada. Hebatnya lih. Luar biasa. Nah, sekalinya kaya ini pulang. Nya bekisah nih, melanjutakan kisahnya. Nah, atau ujarnya, atau ini nang kedua ya Rasulullah. Pertama aku tulak dulu, kada handak aku. Biar mati, tetap aku kada handak maambil makanan Dajjal tuh. Yang kedua ya Rasulullah, atau aku lazim masuk ke dalam makanannya. Yang kedua aku makan ya Rasulullah. Yang kedua aku makan. Ini modelnya urang ini setengah bertanya lawan Nabi, sambil bertanya kaya itu tah. Ya Rasulullah, artinya mun Dajjal kaya itu kaina, kaya apa aku nih ya kalau lah. Nah, apakah aku balapar misalnya kena sampai aku mati? Atau nang kedua nih nah, ya kalau atau nang kedua ini aku memakan makanannya, makan banar artinya akan makanannya itu. Hingga apabila aku puas, kanyang, maka aku berkata pada waktu itu, "Ya Rasulullah, aku percaya tetap dengan Allah Ta'ala dan aku kafir akan dia, akan Dajjal." Orang Arab nih. Ya Rasulullah, pertama aku misalnya kada percaya, biar aja mati kelaparan, kada apa-apa. Atau aku milih yang kedua, aku makan banyak-banyak, makan banyak-banyak. Imbah aku kanyang, kada handak aku berdekat lawan Dajjal lagi, ya kalau lah. Bejauh aku lari daripada Dajjal. Lalu aku berkata pada waktu itu, "Ya Allah, aku beriman lawan pian dan aku kafir lawan Dajjal ini." Sekali mendengar kisah nang kaya itu Nabi, maka katatawa jar Nabi. Ya kalo lah, nah itu jelasannya. Nah, hingga ya, nah, maka katarawi, maka tertawa tawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga jar kelihatan nyata gigi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hadapannya. Kan kaya itu. Ya kalo? Sehingga tertawa Nabi. Ya, ada nang lucu beri jua lah. Nah, di hadapan Nabi belucu-lucunya. Makanya inya tadi jadi kira-kira jadi kada handak bejauh tadi sampai Nabi tertawa janya. Kena aku bekisah di hadapan Nabi ini pasti tertawa janya Nabi ini. Ya kalo lah. Ya Rasulullah, kaya apa nah aku nih kena. Ya kalo lah. Lamun aku bedapat Dajjal, ujar Dajjal tuh bawa makanan. Aku nih asal pikir-pikir kada hendak. Biar mati aku kada hendak makanannya tuh. Tapi bisa aja Dajjal tuh kubunguli artinya. Kubunguli nih, kumakan makanannya, habis aku kanyang, habis aku puas, lalu aku berkata, "Ya Allah, aku beriman lawan pian dan aku kafir lawan Dajjal ini." Biar mati inya kada apa-apa jua lagi sudah. Sekali mendengar kisah itu jar Nabi tertawa. Ya kalo lah, sampai kelihatan artinya gigi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan belucu-lucu. Ya bagus aja belucu-lucu jar, lahu wirahul qulub. Sewaktu-waktu itu artinya hiburlah hati kita itu. Fa innaha idza ukrihat, maka bosnya hati itu lamun dipaksa tarus, ya kalo lah, amiyat. Inya hati itu mun kada bisa, kada dibawa hiburan jar bisa buta. Jadi boleh aja sekali tetawaan, ya kalo lah. Iya, kada apa-apa, dihibur karena supaya hati itu jangan sampai buta, ya kalo lah. Nah, Nabi dihibur oleh sahabat. Orang mahibur ini orang gunung, ya kalo lah. Dengan kisah nang kaya itu tadi. Kan aneh jua tuh kisahnya tuh. Bila kanyangnya bejauh lagi aku. Lalu aku bepandir, beriman kepada Allah dan aku kafir lawan Dajjal ini. Nah, lalu apa yo jawab Nabi? Untung mana orang Arab nih nah. Lalu ujar Nabi, lah masuk makanan itu, jangan, lalu Nabi bepandir. Nah, kalau menurut pendapat aku, jar Nabi, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi orang Arab itu, ujar Nabi, kena ikam lamun tamu Dajjal lah, jangan engkau masuk memakan akan makanan Dajjal. Ujar Nabi, lamun jika betamu Dajjal, jangan dimakan makanannya tuh. Tadi kan inya bisa kumakan ya Rasulullah, tapi aku anu kada jadi beiman, model pura-pura beiman nih. Nah, ya kalo lah. Tapi ujar Nabi kada usah. Tatap engkau jangan memakan itu. Tetapi doaku nah, aku mendoakan jar Nabi, tetapi mengkayakan akan dikau oleh Allah Ta'ala dengan makanan yang mengkayakan ia dengan dia orang-orang yang mukmin. Nah, orang-orang mukmin pada waktu itu dikayakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalo, dikanyangakan Tuhan. Nah, ikam jar Nabi termasuk orang nang dikanyangakan oleh Allah Ta'ala. Ah, kaya itu tah. Nah, dapat doa khususnya lawan Nabi. Nah, artinya seandainya betamu lawan Dajjal aja, tetapnya kada makan tuh, tapi tetap kanyang. Nah, tetap. Nah, inilah artinya keterangan bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beliau sering yang namanya tersenyum, ya kalo lah, sering yang namanya tertawa kecil tadi, nah, sampai kelihatan gigi sidin, ya kalo. Qalu wa kana min aktsarin nasi tabassuman wa atyabihim nafsan ma lam yunzal alaihi Qur'anun au yuz, betul. Au yuzkar kah? Au ma lam yunzal alaihi Qur'anun au yuzkarus sa'ah au yakhtubu bi khutbati izatin. Bisa jua pang lah. Ma lam yunzal alaihi Qur'anun au yudzakiris sa'ata au yakhtubu bi khutbati izatin. Bisa kaya itu tah. Artinya kata mereka itu yang meriwayatkan akan hadis ini dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sidin daripada yang terlebih banyak daripada manusia tu tertawa. Nah, jadi Nabi itu sering keadaan sidin tu hingga tersenyum. Tertawa kecil nih. Bisa tersenyum tu kada babunyi. Bisa tertawa kecil itu jar Nabi tu sering banar. Dan terlebih baik diri. Apa maksudnya nih terbaik-baik diri nih? Orang nang paling baik diri, ya kalo, orang nang paling banyak tertawa dan orang nang paling baik diri, yakni terlebih banyak kesukaan daripada segala manusia. Jadi Nabi tu kalau bekawan-kawan senyum, dan kalau bekawan-kawan tu Nabi kebanyakan senang. Nah, senang. Kada nang bekawan tu taungut merana, kada. Malah. Jadi bekawanan tu rami jadinya, itu dah. Nah, senyum lawan Nabi tu senang. Paling banyak senang manusia bila bagaul lawan manusia. Selama, nah ini aja Nabi tu nang apa nama nang melamun tadi ya kalo, Nabi tu bisa taungut di kita melamun, tiada turun atasnya Quran. Nah, kalau turun Al-Quran, Nabi tu bisa jar kita tu anu apa tuh model sedih sidin ya kalo lah. Nah, turun ayat apakah apakah sidin tuh, lalu sidin tuh memikirakan, nah, bisa sedih sampai-sampai Nabi itu pernah berkata, "Syayyabatni suratu Hudin," jar Nabi itu, telah menjadikan behuban akan daku oleh surah Hud, Nabi Hud. Nah, itu kan ada kisah-kisah sedih situ ya kalo lah, kisah-kisah siksa segala macam, telah menjadi aku behuban jar Nabi gara-gara memikirakan surah yang terkandung di dalam surah Hud tadi. Nah, itu bisa kaya itu tuh Nabi. Nya turun Al-Quran lalu Nabi itu ngalih bebar kada tertawa tadi lah. Nah, karena sidin memikirakan itu. Atau apalagi, atau Nabi itu bisa kada tertawa karena menyebut akan hari kiamat, yakni menyebut kesusahan hari kiamat. Nah, itu kada, Nabi kada tertawa tuh. Atau Nabi membaca ia akan khutbah, pengajaran dan menakuti akan manusia. Nah, pada waktu itu Nabi kada tertawa ketika Nabi bercerita nang basyiran wa nadhira tah. Kalau basyiran kan habar gembira, tetapi kalau wa nadhiran habar takut. Ketika Nabi memberikan habar takut, Nabi kada tertawa. Ketika Nabi diturunkan Al-Quran, Nabi kada tertawa. Ya kalo lah, nah itu tah. Bisa kaya itu. Atau Nabi ketika apa tadi? Ada dua kah sini, tiga kah? Tiga leh. Ketika turun Al-Quran, ketika sidin mengisahkan hari kiamat, atau ketika beliau memberikan kabar, kabar nang menakutkan, kisah neraka, ya kalo, kisah siksa. Nah, Nabi itu kada tertawa di tiga tempat itu aja. Nah, selain daripada itu, kebanyakan Nabi tadi tatawa dan tersenyum. Nah, mudah-mudahan nih kita ya kalo lah, nang sunnah nang nyaman nih, ya kalo. Jadi ada kawan tuh tawaan, tawa, senyum, ya kalo. Cuma jangan nang galak lah, nang galak tuh jar apa bisa mematikan hati, tatawa galak tuh. Nah, kemudian wa kana idza sarra kah? Wa kana idza sarra ya. Wa kana idza sarra wa radiya. Nah, itu aja dulu lah. Mudah-mudahan ada manfaat barakatnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba ma'limina 'anna wa la tatabarakat 'ilmihim 'anna. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nasyrihi wa bi jami'i ta'atil ibadat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Masya Allah la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.